Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen kiisalu danskit ministeriunerat Mette Frederiksen tassuugu tusagassiortunik katersortitsissapput. Maanngaanniit malinnaavigissavarput oqaatigissavarpullu Radioavisi ullup qeqqanut aallakaatinneqartussaq tusagassiortunik katersortitsinerup kingorna aallakaatinneqassammat. Raatiukkut toqqaannartumik aallakaatitsivugut, TV-kkullu aamma toqqaannartumik aallakaatitsivugut. Tusagassiortoq Noah Mølgaard, tassa ilisimalluinnarparput ulluni makkunani pisoqartorujussuuvoq. Tassuugu tusagassiortunik katersortitsisoqalerpoq, susoqalersoruna? Tassa pissanganartuusunik oqariartuuteqarniarnersut ullumi ullaap tungaa ilisimatitsissutaanerusumik qanoq pisoqalerneranik, nunanut allanut tunngasunut ministeri Lars Løkke Rasmussen, taavalu illersornissamut ministeri Troels Lund Poulsen, sivikitsuararsuarmik tusagassiortunut ilisimatitsipput. Ullaap tungaa tassa Lars Løkke Rasmussenip ilisimatitsissutigivaa aqagu nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip taavalu nunanut allanut ministerip Lars Løkke Rasmussenip Washingtonimi Amerikami naalakkersuisut sinnerlugit ataatsimeeqateqartussaanit ataatsimiittoqatissaat ataatsimikiilasut, tassalu præsidentip tullersortaa J.D. Vance, taanna aqagu ataatsimiinnermi peqataassaaq, taamatuttaarlu aamma nunanut allanut ministeri Marco Rubio taanna peqataassaaq. Taava aamma ullaap tungaa Troels Lund Poulsen tusagassiortunut ilisimatitsissuteqarnermi aamma ilisimatitsissutigivaa Vivian Motzfeldt peqatigalugu ataasinngorpat NATO ataatsimeeqatigineqassasoq. Taanna Bruxellesimi pisussaavoq. Noah, ullormiit ullormut pisut sukkasuumik ingerlapput. Tamakku qanoq oqariartuuteqarpat? Tassa taanna pisut ullup ingerlanerani allaat arlaleriarlutik nutartertaqattaarlutik pipput. Kisianni una allannguutaanngilaq USA-p nunatsinni oqartussaalerumallugu taanna soqutiginninnera. Taanna allanngunngilaq. Kikkut peqataassanersut uani allannguutaaneruvoq, kisianni tassa aatsaavissuaq 2019-imi Donald Trump USA-mi præsidentinnguarami siullerpaamik oqariartuuteqarpoq Kalaallit Nunaat pisiarerusullugu. Taamani Danmarkiminngaanniit aamma soorunami nunatsinniit itigartinneqarpoq. Kisianni taamani taamatut nalunaaruteqarneraninngaanniit maani tassa ukiut arfineq-marlunngulillartullu aatsaat Amerikami naalakkersuisut sinniisui nunanut allanut ministeri, taavalu præsidentip tullersortaa, taavalu nunanut allanut ministeri Lars Løkke Rasmussen, naalakkersuisut sinnerlugit Vivian Motzfeldt aatsaat siullermeerutaasumik. Ullaaq tassa aatsaat siullermeerutaasumik taamatut tassa ataatsimiinneq pisussaavoq. Taava taassuma saniatigut USA-mi senatorit Danmarkimut ataatsimiigiarput. Nunanut allanut tunngasunik siunnersuisoqatigiit taakkua ataatsimiititaliaq, Folketingip ataatsimiititaliaa ataatsimeeqatigiartorlugu. Tassa ingerlarput. Noah Mølgaard, tassa minutsit ataaseq qaangiuppat piffissaq malissagutsigu. Naalakkersuisut siulittaasuat danskillu statsministeriat Mette Frederiksen tusagassiortunik katersortitsissapput. Qanoq naatsorsuuteqassuugut? Tassa nalunartua. Imatut ilaa pissutsit allannguuteqanngillat, tassami USA-p soqutiginninnera taannaavoq, aamma taannaavoq ulluni makkunani ataatsimiittaqattaarnernut tunngaviusoq. Taanna tunngaviusoq allannguuteqanngilaq, kisianni aamma taava ullumi aamma, ullumiunnguatsiarpoq. Kisianni aamma tassa inissinneqarneq nalunaarutigineqaqqammerpoq naalagaaffeqatigiinnermi siuttut, Savalimmiut naalakkersuisut siulittaasuat, nunatsinni naalakkersuisut siulittaasuat taavalu statsministeri aamma ataatsimiittussanngortut. Tassa rigsmødemi taaneqartartoq aallartitsissaasoq. Tassa oqaatigeqqiinnassavarput, 5 sekundit missaat qaangiuppat naatsorsuutigaarput tusagassiortunik katersortitsinissaq pissasoq. Kisianni tusagassiortunik katersortitsineq aallarteriarpat oqarfigineqarumaarpugut. Aap, Noah, Ulluni tulliuttuni qanoq naatsorsuuteqarsinnaasuinnarsivut? Tassa aqagu iserput aajuku aallartiliipput taanna naammassippata aamma kalaallisut oqakkaajumaarpugut. Velkommen alle sammen. I mere end et år har vi, Grønland og Danmark, skulle håndtere en ganske uvant og vanskelig situation. Det er vi lykkedes med sammen. Vi har taget initiativ til at styrke sikkerheden i Arktis yderligere. Vi har tætnet båndene mellem os i kongeriget, og vi har opbygget endnu tættere alliancer med partnere og allierede i hele verden. Det har ikke været nemt at stå op imod et helt uacceptabelt pres fra vores nærmeste allierede igennem en menneskealder, men meget tyder samtidig på, at det sværeste nu ligger foran os. Og det er undervejs blevet stadig mere tydeligt, at selvom det er grønlænderne, der først og fremmest mærker utrygheden, og selvom vi i hele rigsfællesskabet har skulle lægge øre til mange fornærmelser, så er der noget meget mere grundlæggende på spil. Det her handler ikke kun om Grønland eller om kongeriget. Det handler om, at man ikke skal kunne ændre grænser med magt, at man ikke kan købe et andet folk. Og det handler om, at små lande ikke skal frygte store lande. Det er derfor, vi klart siger fra. Og det er derfor, at mange allierede gør det samme i Norden, i Europa og i resten af verden. Vi står op, ikke bare for os selv, men for den verdensorden, generationerne før os har opbygget, vores demokrati. I morgen der mødes Grønland og Danmark med USA. Vi kommer sammen, vi bliver sammen, og vi går sammen. Vi vil gerne dialogen, og vi vil gerne samarbejde. Vi søger ikke nogen konflikt, men vores budskab er klart. Grønland er ikke til salg. Det har vi gjort klart fra starten. Ligesom vi fra begyndelsen af alt det her har sagt til amerikanerne, at hvis det handler om sikkerhed, så er der meget mere, vi kan og skal gøre i fællesskab, og det vil vi også gentage på mødet i morgen. For selvfølgelig ønsker vi at styrke samarbejdet om sikkerheden i Arktis med USA, med NATO, med Europa og med de arktiske stater i NATO. Og ligesom de baltiske lande for eksempel ikke står alene med at forsvare NATO's østlige flanke mod Rusland, fordi det netop er et fælles anliggende for hele alliancen, så gælder det samme i Arktis. NATO skal beskytte og forsvare Grønland lige så meget som enhver anden millimeter af NATO's territorium. Og den sikkerhedsgaranti, det er det bedste værn mod Kina eller Rusland som en trussel i Arktis. Kære grønlændere, I skal vide, at vi står sammen. Det gør vi i dag, det gør vi i morgen, og det bliver vi ved med at gøre. Og med de ord, så er ordet dit, Jens Frederik. Tak. Først og fremmest, så vil jeg gerne gentage, Grønland er ikke til salg. I dag har vi drøftet vores samarbejde mellem Grønland og Danmark. Jeg skal understrege, at Grønland er en del af kongeriget. Vi er en retsstat baseret på demokratiske værdier, og vi har selvstyre under kongeriget Danmark. Situationen er meget, meget, meget alvorlig. Og de geopolitiske interesser, de har lagt et kæmpestort pres på vores land og dens befolkning. Grønland er som en del af kongeriget Danmark medlem af NATO. Vi har stor tiltro til NATO-alliancen. Og ved at NATO støtter os i den her situation, men støtten fra Europa og Danmark er helt afgørende i den her konkrete situation. Vi er sammen om at stå for ukrænkeligheden af territorier, om at beskytte demokratiske værdier, beskyttelse af demokratiet. Vores mål og ønske er fortsat fredelig dialog baseret på samarbejde, med respekt for vores konstitutionelle placering, folkeretten og vores ret til vores eget land og vores ret til vores selvbestemmelse. Men én ting skal alle forstå. Grønland vil ikke ejes af USA. Grønland vil ikke styres af USA. Grønland vil ikke være en del af USA. Vi vælger det Grønland, vi kender i dag, og som er en del af kongeriget Danmark. Nu står vi med en geopolitisk krise, og hvis vi skal vælge mellem USA og Danmark her og nu, så vælger vi Danmark. Vi vælger NATO. Vi vælger kongeriget Danmark. Vi vælger EU. Tiden er ikke inde til interne diskussioner og splittelse. Tiden er til at stå sammen og få bygget videre på det fællesskab, vi kender, og til det, vi ønsker. Tak. Og så bliver der lejlighed til ganske få spørgsmål. Danmarks Radio. Spørge statsministeren først i forhold til den danske position og det, din udenrigsminister er rejst afsted til USA for. Fordi hvad er det egentlig, at du kan tilbyde amerikanerne for at lukke den her krise? Og så lige et spørgsmål til Jens Frederik. Hvis nu amerikanerne ringer og siger til dig, vi vil gerne have en alenesnak med Grønland, hvad svarer du så egentlig, hvis du skal tjene dit land? Ja, det vi kan tilbyde amerikanerne, det er at være den gode allierede, som vi har været i ganske, ganske mange år, ja, faktisk i ganske mange årtier. En stærk NATO-allieret og en allieret, som vil opretholde det Vesten, vi tror på, og det Europa, som vi tilhører. Og det kan vi også gøre omkring Arktis. Jeg tror, man skal se på det på den måde, at vi har en østlig flanke i NATO ind mod Rusland, hvor vi skal afskrække og forsvare os mod Rusland. Vi har en sydlig flanke, der handler om terrorisme. Vi har en flanke, der går opad i forhold til rummet og ny teknologi. Og så har vi en nordlig flanke, som vedrører Arktis. Og vi er selvfølgelig om nogen interesseret i, at sikkerheden den opretholdes i det arktiske område og i det høje nord, fordi kongeriget Danmark qua Grønland er en del af det. Det er vi sammen med en række andre arktiske stater. Så det, vi kan tilbyde amerikanerne, det er jo et demokratisk samarbejde mellem selvstændige stater, der respekterer hinanden og gør det bedste for vores befolkninger. Der er ingen lande, der har kunnet tilvejebringe deres befolkninger gode vilkår, hvis ikke man er demokratier. Og slet ikke, hvis man er i konflikt med hinanden. Så vi kan tilbyde det, vi har tilbudt igennem rigtig, rigtig mange år allerede. Ja, og mit svar, det bliver ikke særlig langt. Vi står sammen i den her situation. Vi står sammen i kongeriget Danmark. Derfor går vi ind i lokalet sammen, og vi går ud sammen, og vi snakker med amerikanerne sammen. Ja, jeg vil gerne høre både til formanden for Naalakkersuisut og statsministeren, hvor går grænsen for, hvad Grønland og Danmark vil acceptere fra USA, og også, hvad kan I sige til den grønlandske befolkning nu, hvor situationen udvikler sig dag for dag? Altså, grænsen går ved, at vi er ikke til salg. Grønland kan ikke købes. Grønland ønsker ikke at være en del af USA. Grønland ønsker en respektfuld dialog og et samarbejde baseret på internationale principper, folkeret og igennem de rette kanaler. Det har vi sagt fra dag et. Vi har stået fast på det. Vores linje har været fuldstændig klar. Vi ønsker et samarbejde. Vi ønsker alliancen. Grønland vil altid være en del af den vestlige alliance, og det er det, vi baserer vores linje på. Altså, i forhold til den efterhånden hårdt prøvede grønlandske befolkning, så tror jeg, at alle i Danmark har meget, meget stor forståelse for den uro og den usikkerhed, som den her situation giver, hvad jo i sig selv er uacceptabelt, fordi Grønland har aldrig søgt nogen konflikt med nogen. Tværtimod, så er det et ualmindeligt fredeligt folkefærd, som understøtter de vestlige alliancer, også på sikkerhedsområdet. Så alle vores tanker er med den grønlandske befolkning, men det er jo også vigtigt at sende et meget klart budskab om, at Grønland aldrig nogensinde kommer til at stå alene. Altså, vi giver ikke op på det, vi tror på, uanset hvilke trusler, der måtte komme. Og som jeg sagde det før, så er det klart, meget af det her handler om Grønland og om kongeriget, men der er jo noget meget, meget større på spil, nemlig hvis vi giver op på vores grundlæggende tro på, hvad demokratiet er, og hvad man kan inden for demokratiet. Og derfor er kampen for det helt grundlæggende her, det kommer vi til at stå fast på, og det kommer vi til at gøre sammen. Så er det Sermitsiaq. Ja, jeg vil gerne spørge, hvis nu Rubio og Vance, de kommer med et tilbud, eller på anden vis lægger op til nogle forhandlinger om Grønlands fremtid, hvordan vil I så reagere? Grønlands fremtid, den skal defineres af Grønland i den konstitutionelle ret, vi har i dag. Grønland er ikke til salg, og alene snakken om at kunne købe et folk og kunne købe os, den er ude af sporet. Den er ikke respektfuld. Det har vi sagt fra starten, og der er vi endnu. Og det er også den besked, vi kommer til at rejse til USA med i morgen. TV2. Jeg har også et spørgsmål til jer begge to. Jeg starter lige med dig, Mette Frederiksen. Amerikanerne har valgt at rykke mødet i morgen over i Det Hvide Hus. Og J.D. Vance, vicepræsidenten, skal afholde mødet. Hvorfor tager du egentlig ikke selv til USA? Ja, det vi har aftalt med amerikanerne, det er et møde på udenrigsministerniveau. Det er så blevet ændret her for nogle timer siden. Uanset hvem der deltager i det møde, så er vores budskab jo det samme, nemlig et, at Grønland ikke er til salg, og to, at hvis det her handler om sikkerhed i Arktis, så er vi drevet af en fuldstændig stålfast vilje fra Kongeriget Danmark i forhold til at gøre alt, hvad vi overhovedet kan for at sikre det sikkerhedspolitiske. Det har vi vist igennem mange år, at vi kan som allierede. Vi er også villige til at investere i de kapaciteter, der skal til. Og så er det et NATO-spor, som vi ønsker at gå ned af, men vores budskab er det samme, uagtet hvem vi mødes med. Og så er det, Men er det din vurdering, så var der et spørgsmål her til os. Jamen, jeg vil bare spørge dig, hvorfor du ikke selv skal med? Men så er der ikke flere spørgsmål, hvis ikke Men er det, fordi din vurdering er, at det vil skade det mere end Er der et spørgsmål til Ja. Jens Frederik Nielsen, du siger, at I vælger Danmark. Skal der så ikke være mere snak om selvstændighed fra Grønlands side længere? Jeg synes, vores interne forhold i det fællesskab, vi har nu, det er jo sådan noget, vi løbende drøfter og har gjort hele tiden. Men tiden lige nu er til at stå sammen. Grønland står i kongeriget Danmark og står fuldstændig sammen om at beskytte de fundamentale principper, der er i verden. Og som der blev nævnt lige før, vi står i orkanens øje i Grønland. Den grønlandske befolkning er blevet udsat for det pres her i længere tid nu. Men det er også et spørgsmål om den verdensorden, vi kender. Hvis man begynder at afbøje de principper, der er blevet bygget op igennem rigtig mange år nu, så er det først der, at kongeriget Grønland, men også resten af verden, de kan begynde at se ind i nogle udfordringer, der bliver, ja, der bliver svære at bokse med, sagt rent ud. Og det var det, vi nåede i dag. Tak skal I have. Og her, der forlader statsministeren. Tusagassiortunik katersortitsineq minutsinik 11-nik sivisutigisoq naammassivoq. Noah Mølgaard, tassa qallunaatut ingerlanneqarput. Oqaluuseriaratsigit suunuku oqaluuserineqartut? Tassa una Mette Frederiksenip eqqartorpaa una tatiniarneqarneq taanna akuersaarneqarsinnaanngilluinnartoq aamma kalaallit toqqissisimannginnerat taanna aamma Mette Frederiksenip oqaasii siulliuteriartigu taanna siulliummat taanna kalaallit toqqissisimannginnerat eqqartorpaa taavalu aamma akuersaarsinnaanagu killeqarfiit pissaaneq atorlugu allanngortinniarneqarnissaat. Aamma akuersaarsinnaanagu Kalaallit Nunaata pisiarineqarnissaa. NATO aamma immikkut eqqaaneqarpoq. Suu. Tassa aamma una taamatut tatiniarneqarnermi eqqartorpaa Kalaallit Nunaat Danmarkilu nunani avannarlerninngaanniit tapersersorneqarpoq EU-minngaanniit taavalu aamma nunarsuarmi nunani allaninngaanniit taava aamma eqqartorpaa aqagu USA-mi ataatsimeeqateqarnissaq eqqarsaatigalugu kalaallit aallartitaat tassa Vivian Motzfeldt taavalu Lars Løkke Rasmussen ataatsimiittarfimmut iseqatigiikkumaarput aamma ataatsimiittarfimmiit ataatsimoorlutik aniumaarput tassani ataatsimiinnermi uteqqineqarumaarpoq Kalaallit Nunaat tuniniagaanngitsoq taava aamma Mette Frederiksenip eqqartorpaa NATO-p pisussaaffigigaa Kalaallit Nunaata illersorneqarnissaa. Aamma tassani sillimaniarneq eqqarsaatigalugu ataatsimoornissaq tassani eqqartorlugu. Taava Mette Frederiksen oqaaseqareermat Jens Frederik Nielsen naalakkersuisut siulittaasuat oqaaseqarpoq. Aamma uteqqippaa Kalaallit Nunaat tuniniagaanngilaq taavalu inatsisit aallaavigalugit nuna manna aqunneqartoq namminersorluni oqartussaanerup iluani taanna pivoq taavalu pisut massakkut ilungersunarluinnartutut Jens Frederik Nielsenip eqqartorpai. Taava tassa tatigivaa NATO uani tapersiissasoq taavalu aamma taamatut tapersersorneqarneq maani maanna pisumi aalajangiisuulluinnartoq. Taava Jens Frederik Nielsenip apuukkusuppaa Kalaallit Nunaata eqqissisimasumik oqaloqatigiinnissaq taanna aqqutigerusuppaa. Taavalu tassa Kalaallit Nunaat kalaallit nunagigaat taanna neqissuseqqippaa, Kalaallit Nunaat USA-miit aqunneqassanngilaq, USA-miit pigineqassanngilaq. Taava tassa una pisoq eqqartorpaa nunat nunarsuarmi, tassa geopolitisk krise, tassa nunarsuarmi nunat sumi inissisimanerat aallaavigalugu una ajornartorsiorneq pivoq. Taava tassa qaninnermik suleqatissat tassaapput NATO, Danmark, EU-lu. Taava aamma eqqartorpaa una maannakkut piffissamut, piffissaq manna eqqortuunngitsoq avissaartuunissamut. Una aamma maluginiarpara Jens Frederik Nielsenip oqaatigigaa ataatsimoornissaq qanoq pisariaqartiginersoq. Taanna ataatsimoornissaq eqqaanerani arlaannik oqaaseqarfigisinnaaviuk? Tassa uani ilaatigut aamma apeqqutigineqaraluarpoq, TV 2 tusagassiortuani inunnguatsiarpoq. Ja, TV 2. Una maannakkut Kalaallit Nunaat taamatut inissisimanerani taava Kalaallit Nunaata namminersulivinnissaanut oqallinneq taava tassa nipangiunneqassasoq. Taanna TV 2-minngaanniit apeqqutigineqarpoq. Taava akissutigivaa maannakkut avissaartuunissamut piffissaanngitsoq ataqatigiinnissamut Danmark kunngeqarfiup Danmarkip iluaniittoq Kalaallit Nunaat taavalu Danmark Kalaallit Nunaallu suleqatigiillutik taamatut allorissaaqatigiillutik uani pisumi ingerlaqatigiissasut tassani eqqartorpaa. Aa, tassa oqaatigisinnaavarput minutsini 11-ni tusagassiortunik katersortitsinermi oqaatsit utikanneqarput. Suu. Kalaallit Nunaat akiginiarneqanngilaq. Kalaallit inuit pisiarineqarsinnaanngillat. Taavalu una ataqatigiilluni allorissaarnerluni ingerlaqatigiitteqassasoq politikkikkut. Minutsit 11 oqaatsit taakku utikajaarneqartorujussuupput, kisianni maluginiarpiuk una qanoruna sassartik? Tassa uani tassami piffissami kingullermi takutinniarneqaqattaartorujussuuvoq Kalaallit Nunaata Danmarkillu suleqatigiillutik una pisoq suliarissagaat. Aamma uani ersersinniarneqarpoq aamma tamarmik eqqaavaat. Mette Frederiksenip taavalu aamma Jens Frederik Nielsenip tamarmik eqqartorpaat una naalagaaffeqatigiinnerup iluani pisoq. Taava Mette Frederiksen aperineqaraluarpoq tassami ila ullaap tungaa aatsaat tusarliunneqarami USA-mi præsidentip tullersortaa J.D. Vance aqagu ataatsimiinnermi peqataasussanngortoq. Taava Mette Frederiksen aperineqaraluarpoq taanna peqataasussanngormat sooq peqataajartorniannginnersoq. Taava Mette Frederiksenip eqqaavaa una ataatsimiinneq pilersaarutaareersoq nunanut allanut tunngasunut politikkikkut oqartussaasut Vivian Motzfeldt nunatsinniit taavalu Lars Løkke Rasmussen Danmarkiminngaanniit nunanut allanut tunngasunut politikkikkut oqartussaasut una ataatsimiinnerissammassuk taamaattumik peqataassanani. Kisianni taava tassa eqqaaqqippaa tassa kalaallit Danmarkillu aallartitaat ataatsimiinnermut iseqatigiikkumaarput aamma aneqatigiikkumaarput ataatsimoorlutik. Tusagassiortunik katersortitsineq iluatsilluartutut oqaatigineqarsinnaava? Tassami periarfissiivallaanngillat apersuinissamut. Apeqqutit tikittuararsuit taamaallaat uani apeqqutigitinneqarput taava kipitipallappaat taakkua oqaatsit tassami piffissami kingullermi uteqattaarneqartorujussuit taakku uteqqinneqarput. Aap. Noah, ulluni tulliuttuni tassa nalunngilluinnarparput susoqassanersoq. Aqagu tassa naluarput qassinut. Suu. J.D. Vance massakkut paasoqarput, White House-imiisasut uani qanoq taasarpaat, Amerikami præsidentip illuani ataatsimiissapput Vivian Motzfeldt, Lars Løkke Rasmussen. Marluulluta aamma aqagu malinnaajumaarpugut, suu, aallakaatitsiumaarpugut, oqaatiginarsinnaavarput naluarput qassinut aallakaatitsilissanerluta. Tassunga immaqa aqagu eqqartulaariaritsigit naammassinnginnitsinni, qanoq naatsorsuuteqassuugut aqagumut? Tassa naluarpulluunniit ila qassinut ataatsimiittoqarniarnersoq kisianni malinnaassaagut. Aamma KNR-ip susassaqarfii radio nittartagaq taavalu aamma TV unnuk mannakkut Qanoruukkut nittartagaq tassa nutarterneqartuassaaq maani pisut ingerlaneranni aamma radiokkut oqallitsitsinerit pissapput aamma TV-mi ulluni pisut tulliuttut, ulluni tulliuttuni pisut aallaavigalugit qanorpiaq pisoqarumaarnissaat taanna inissinneqartussaavoq. Aqagu ataatsimiinnissaa malinnaaffigissavarput, kisianni aamma nalunngilarput ukua USA-mi senatorit Danmarkimut ataatsimiigiarput, nunanut allanut tunngasunik ataatsimiittartoqatigiit Udenrigspolitisk Nævn ataatsimeeqatigiartorpaat, aamma pisut taakku malinnaaffigisussaavagut KNR-ip susassaqarfiini assigiinngitsuni. Tassa KNR-imiit malinnaalluarpugut. Suu, aamma ataasinngorpat NATO-mi ataatsimeeqateqartussaapput, aamma taanna qanoq ingerlajumaarnersoq soorunami malinnaaffigissavarput. Una tusagassiortunik katersortitsineq naatsukullammik immaqa eqikkarsinnaavarput kunngeqarfik ataqatigiippoq. NATO, EU tamarmik aamma suleqatigineqarput. Tassa pingaarnerpaatut uani tusagassiortunik katersortitsinermi taama oqaatigineqarpoq. Suu, arlaannik pisoqassappat NATO-p pisussaaffigigaa Kalaallit Nunaat illersussallugu. Aap. Noah, aqagu, tassami, aqagu aallakaatitseqqikkumaarpugut. Raatiukkut tusarnaartunut tassa aamma oqaatigisinnaavarput massakkut. Naa, raatiukkut ingerlatinngilaa, raatiu aviisoqarpoq. Toqqaannartumik aallakaatitsigatta kukkulaartarpugut. TV-kkut isiginnaartusi tamassi uanga ulloq atorluarisiuk.